مرحبا بكم أحبتي، شلونكم؟ شخباركم؟ لازلنا في عملية مناقشة فصول كتاب The Study of Language by جورج يول، وحطينا اليوم في رحالنا في الفصل الخاص بالرايتنج اللي هو Chapter 16. نناقش من خلاله باختصار المسائل والمفاهيم الرئيسية للرايتنج بهذا الفصل. يبدأ الفصل من خلال شرحه وإعطاء صورة لكتابات طفل. هذه الكتابات تبدأ بالقول The 5-year-old child whose skills in symbolic representations are displayed here seems to be already familiar with some of the basic elements of writing. مجرد اللي دا يكتب هنا بأنامل هذا الطفل واضح من عنده أنه عنده basics of writing اللي هي أساسات الكتابة. The sequence of letters تتابع الأحرف goes from left to right. Each letter is distinct from the next and generally well formed. وكل حرف من هذه الأحرف هو مميز عن سابقه ولاحقه ومشكل بطريقة جميلة جدا. ذكرني بتجربة للطرفة حبيت أذكرها لكم. من كنت أثناء دراستي في الولايات المتحدة سوينا تجربة على الطلبة. حبينا نشوف ما مدى تأثير اللغة على نمط تفكير الأشخاص. فأعطيناهم صور من أصغر صورة إلى أكبر صورة من حيث العمر. طفل صغير، بعدين شاب، بعدين شخص طاعن في السن. الأمريكان رتبوها من اليسار إلى اليمين على اتجاه الكتابة مالتهم. العرب رتبوها، أصدقائنا السعوديين والقطريين الإماراتيين عفوا، رتبوها من اليمين إلى اليسار. الكوريين والصينيين، الصينيين تحديدا رتبوها من فوق إلى أسفل. فيعكس لك هذا أهمية اللغة على نمط تفكير الأشخاص. And each word is separated from the next by larger spaces. وكل كلمة من هذه مفصولة عن سابقها ولاحقها بهذا spaces، هاي المجالات، الفراغات. The occasional spelling mistakes، وهذه الأخطاء التي ترد أحيانا. Traditional problem، يعني مشكلة تقليدية in written English، بالكتابة في اللغة الإنجليزية حتى الكبار في السن. Cannot disguise the fact that this child has already learned how to write. هذا ما يمكن أن يخفي مسألة أنه هذا الطفل تعلم الكتابة. نيجي على writing. شنو تعرف writing؟ writing هنا الكاتب يقول We can define writing as the symbolic representation of language through the use of graphic signs. هي عملية التمثيل أو التشكيل الرمزي للغة من خلال الإشارات الشكلية graphic signs. Unlike speech، وعلى خلاف الحديث أو الكلام، it is a system that is not simply acquired but has to be learned. هذا موضوع الكتابة، هو مو مثل الحديث. هذا لا يكتسب ولكن يعلم من خلال sustained conscious effort، من خلال الجهد المستمر الواعي. Not all languages have a written form. مو كل اللغات إلها شكل مكتوب. And even among people whose language has a well-established written system, there are a large number of individuals who cannot use this system. حتى بالنسبة للبالغين أو للغات الواضحة المعالم كالعربي والإنجليزي وغيرها من اللغات، نجد أن هناك كثير من الأشخاص لا يجي للكتابة. In terms of human development، يعني فيما يخص النشوء أو التطور البشري، writing is a relatively recent phenomenon. فالكتابة هي حقيقة ظاهرة حديثة العهد نسبيا. We may be able to trace human attempts to represent information visually back to cave drawing made at least 20,000 years ago. ممكن احنا نتحرى أو نكتشف أو نتتبع بدايات الكتابة إلى الكتابات في الكهوف التي تعود إلى 20,000 سنة ماضية. Or to clay tokens، أو هذه الألواح الطينية من
مدة 10,000 سنة مضت which appear to have been an early attempt at bookkeeping اللي هي عادة ما تكون محاولات أولية للحفاظ ببيانات أو معلومات أساسية. But these artifacts لكن هذه التحفيات أو هذه الرمزيات are best described as ancient precursors of writing. لكن هذه دائما توصف على أنها هي بدايات precursors. هي precursor هو شخص أو شيء يرد قبل شيء آخر، فهي بدايات ما قبل الكتابة. The earliest writing which have been clear evidence is known as cuneiform. الكتابة الأولى اللي معروفة هي cuneiform اللي هي الكتابة المسمارية. marked on clay tablets. تم كتابتها على ألواح طينية بحوالي 5,000 سنة مضت. An ancient script that has a more obvious connection اللي هي نوع من السكريبت أو الوثائق المكتوبة أو النصوص الكتابية. ancient has a more obvious connection to writing system لها علاقة بالكتابة أو أساسيات النظام الكتابي. In use today can be identified in inscriptions dated around 3,000 years ago. بدايات نشأة الكتابة هي بين هاي الفترة 5,000 إلى 3,000 سنة مضت. Much of the evidence used in the reconstruction of ancient writing الكثير من الأدلة اللي تشير إلى إعادة تشكيل الكتابة والنظم الكتابية comes from inscriptions on stone or tablets. تأتي من مصادر يا أما كتبت على ألواح طينية أو على stone أحجار. leather or other perishable materials أو على الجلود أو الكثير من المواد القابلة للاستهلاك أو المنتهية. We have lost them. دي احنا فقدناها. But working from the inscriptions we do have. لكن اعتمادا على الكتابات أو النقوش اللي عندنا we can trace the development of one writing tradition. نقدر من خلالها نتحرى عن أسلوب ونشأة نوع معين من الكتابة التقليدية lasting few thousand years اللي استمرت لآلاف السنين أو لعدة آلاف من السنين with which humans have sought to create a more permanent record of what was going on اللي من خلالها راد الإنسان يوثق ما كان يحدث في تلك الفترة. Pictograms and Idiograms شنو هذولي؟ طبعا هي الكلمة مكونة من جزئين. Picto هي picture و idea and gram. Cave drawing may serve to record some events. رسوم الموجودة في الكهوف عادة ما تخدم غرض تسجيل الأحداث اللي كانت ترد في تلك الفترة سواء الثيران أو البشر اللي كانوا في تلك الفترة. But they are not usually thought لكنهم عادة thought of as any type of specifically linguistic message. ما كانت تشير إلى نوع من الرسائل اللغوية. They are usually treated as a part of a tradition of pictorial art. تعامل على أساس أنه نوع من الفنون التصويرية. When some of the pictures came to represent particular images in a consistent way, we can begin to describe the product as a form of picture writing. لكن من تبدي تنشئ على أساس أنه نمط مصور وبطريقة نسقية تستخدم في أكثر من مرة. تلاحظ أنه صورة هنا بعدين شوية صورة هنا بعدين شوية صورة هنا، فهذا يصير picture writing. هذا ما نسميه بالpicture writing or pictograms. In this way, a form such as هذه الشمس اللي تشوفها might come to be used as the sun. ممكن تستخدم للدلالة على الشمس. A similar form to convey a roughly similar meaning. أو شكل من هذا القبيل يشير إلى نفس المعنى. This is a conventional relationship. هذه علاقة تقليدية must exist between a symbol and its interpretation اللي هي العلاقة بين الرمز والشيء اللي يمثله أو يترجمه أو يفسر إليه أو ما يفسر له.
In time, this picture might develop into a more fixed symbolic form. وهذا مرور الوقت ممكن يتطور إلى أنه يكون fixed symbolic form. شكل رمزي ثابت. Such as هذه الدائرة وبنصها نقطة. And come to be used as heat and daytime. اللي ممكن بعد مرور الوقت ممكن تشير إلى الحرارة واليوم أو وقت اليوم. As well as sun. بالإضافة إلى for sun. Note that as the symbol extends from sun to heat, لاحظ من انتقاله هذا الرمز من ينتقل من رمزيته للدلالة على الشمس إلى رمزيته للدلالة على الحرارة. It is moving from something visible to something conceptual. راح يتحرك من كونه شكل visible، شكل واضح المعالم، مفهوم مرئي، إلى شكل conceptual، فكري، عقلي، إدراكي، لا يمكن رؤيته. وهنا بدأت تطور ونشأت الكتابة، أنه بدأت تدل على النوع من الرمزية الفكرية، أفكارنا، مشاعرنا اللي احنا دا نتحدث بيها. This type of symbol is then considered to be ideograms. هذا النوع من الرموز بدأ يمكن الإشارة إلى على أنه ideogram، يعني شيء يتعلق بالكتابة الفكرية، فإحنا نسميه ideograms or ideogram. فإذا إجاك تعريف شنو ideogram، فهو تقدر تتوضح من خلال الشرح التالي ماهية ideogram، أنه من تنتقل الرمزية من الشكل picture إلى idea or conceptual. This symbol is then considered a part of idea system or system of ideas for writing. The distinction between pictograms and ideograms is essentially a difference in the relationship between the symbol and the entity it represents. الفرق بين الايديوغرامز والبيكتوغرام هو الفرق بين العلاقة بين الرمز والكيان المشار إليه. The more picture-like forms are pictograms and the more abstract derived forms are ideograms. فكل ما كان الشكل عنده إيحاء بالصورة إذن هو pictogram، وكل ما كان رمزيته أعلى يصير شنو؟ ideogram. A key property of both pictogram and ideograms is that they don't represent words or sounds in a particular language. الحلو والمميز بهم أنه ما يرمزون أو يشيرون إلى صوت محدد في لغة لحد هذه اللحظة. طبعا ما يشيرون إلى فد رمز أو شيء. Modern pictograms such as those represented in the accompanying illustrations، مثل ما موضح في الرسومات التالية اللي هي حديثة. يعني عندك مثلا الايموجيز حاليا، هي الايموجي مثلا الوجه الضاحك هو ما يشير إلى كلمة في لغة محددة، ولكن يشير إلى pictogram بشري واضح المعالم بصورة عامة. Modern pictograms such as those represented in the accompanying illustrations، مثل ما موضح في الصور التالية، are language independent، يعني مستقلة عن اللغة أو لغة مستقلة، and can be understood with much the same basic conventional meaning in a lot of different places where a number of different languages are spoken. ممكن هذا شكل التليفون هو ما إلى علاقة بلغة معينة، لكن إلى علاقة بطبيعة بشرية، فممكن تشوفها بإسبانيا، بإيطاليا، بأمريكا، بالسنغال، هو نفس الرمز. الشوكة، هذا يعني the cigarette cup، هذه figures اللي دا تشوفها قدامك. It is generally thought that there were pictographic or ideographic origins for a large number of symbols that turn in later writing systems. يشاع ويقال أنه كانت في فترة من الفترات فكرة أنه هناك بعض الرموز والرمزية أو الفكرية، يعني هو رمز فكري ورمز صوري، إلها علاقة بتشكيل وتكوين الكتابة الحديثة. وهذا طبعا رأي سديد، لأنه إذا تلاحظ مثلا الكتابة الهيروغليفية ممكن تعتمد على هذا النمط. فمثلا هو نفس الكاتب ده يقول in Egyptian hieroglyphics، طبعا تلفظ hieroglyphics مو hieroglyphics، تلفظ Egyptian hieroglyphics. The symbol هذا الرمز
was used to refer to a house and derived from the diagram-like representation of the floor plan of a house. تشير إلى شكل البيت والخطة الخاصة بسطح يعني أساس البيت. In Chinese writing, the character هذه الثلاثية was used for a river and has had its origin in the pictorial representation of a stream flowing between two banks. هذا إذا تلاحظ يعني رمز يشير إلى نهر من اللغة الصينية، لأنه يشير إلى سريان الماء بين ضفتين. Egyptian nor فهنا طبعا النقطة and it had its origin in the pictorial representation of a stream flowing between two banks. However, it is important من المهم to note that neither Egyptian nor the Chinese written symbols are actually pictures. لكن هما لا الصيني ولا المصري هما صور of a house or a river. لا، ذولي نوعا ما يميلون إلى أنه يكونون conceptual. They are more abstract. هما مجرد أكثر، أفكارها مجرد أكثر، لكن أكو تقارب. يعني هسه يعني خلينا نروح شوية على الصوتيات. عندك مثلا قط بالإنجليزي cat. كلمة cat تكتب CAT. كلمة قط في العربي تكتب قاف طاء، مو صحيح؟ فإذا سألتك قلت لك القاف كيف نكتبها بالإنجليزي؟ راح تقول لي يا أما K أو C حسب الصوت العلة اللي يرد بعدها. فخلينا نكتب قط، نحاول نكتب قط اللي هي بالعربي نحولها بالإنجليزي لفظها، فنكتب قط KIT. لاحظ فكت كات اكو تقارب. هو حتى في بعض من المسائل اللي ما لها ارتباط تلاحظ انه كيت كات شوجر سكر نارنج نارانخا in Spanish اكو تقارب بيناتهم. ف when we create symbols in a writing system من احنا نخلق هذه الرموز في النظام الكتابي there's always an abstraction away from the physical world. دائما اكو رمزية خارج اطار العالم الفيزيائي او العالم الحقيقي او اللي موجود. فهذه لازم تنتبه عليها طبعا. نجي when the relationship between the symbol and the entity or idea becomes sufficiently abstract. من تبدأ هذه العلاقة بين الرمز والكيان تكون شوية متكاملة أو مكتملة sufficiently abstract رمزية أكثر من تكون abstract مجردة أكثر. We can be more confident that the symbol is probably being used to represent words in the language. بهذه النقطة فقط احنا راح نبدي نعتقد أنه ممكن هذا الرمز يشير إلى كلمة في لغة معينة، كلمة وليس حرف. In early Egyptian writing, the ideograms for water was هذا الشكل اللي كان يرمز إلى الماء. The derived symbol هذا الشكل came to be used for the actual word meaning water. When symbols are used to represent words in a language, they are described as example of word writing or logograms. فشنو تعريف logograms؟ هنا ممكن نقول when a symbol comes to be used for the actual word meaning للدلالة على المعنى الحقيقي للكلمة مثل water. When symbols are used to represent words in a language من هذا الرموز تبدي تشير إلى كلمات في لغة they are described as a symbol of as an example of word writing اللي تسمى logograms. شنو logograms؟ An early example of logogram writing is the system used by the Sumerians. نظام بسيط للأشكال logographic logographic writing الكتابة الشكلية هذه logographic يسموها. هو السيستم اللي كان يستخدم بس عند السومريين and the southern part of modern Iraq الجزء الجنوبي من العراق تقريبا 5000 سنة مضت. Because of a particular shape used in their symbol كون هذه أكو شيء محدد كان يستخدم في الرمز
الدلالي هنا. These inscriptions هذه الكتابة are more generally described as cuneiform. تشير إلى كانت تسمى cuneiform الكتابة المسمارية. The term cuneiform means wedge shaped. هي من شكل الوجه هذا الاسفين اللي يدق، فالشكل هذا اللي تشوفه wedge shaped هنا. And the inscriptions used by the Sumerians were produced by pressing a wedge-shaped implement into soft clay tablets, resulting in a form such as هذا الشكل. طريقة كتابته كانوا يضغطون بهذا الشكل الإسفيني أو المسماري على جزء طيني فيظهر الشكل بهذا الطريقة مثل ما تلاحظ. The form of this symbol really gives no clue to what type of entity is being referred to. لكن شكله ما يوحي أبدا إلى الكيان المشار إليه، وبالتالي إذن هي كتابة معنوية أو إدراكية أو رمزية أو مجردة. The relationship between the written form and the object it represents has become arbitrary. صارت العلاقة بين الشكل والرمز، الشكل والفكرة المشار إليه الشيء والشكل المستخدم أصبحت arbitrary اعتباطية. And we have a clear example of word writing or a logogram. The cuneiform symbol above can be compared to a typical pictographic representations of the same fishy entity. فهنا ممكن مقارنتها بهذا الشكل السمكي المشار إليه. We can also compare the ideogram for the sun represented earlier as هذه النقطة دار ما يدورها دائرة, with the logogram used to refer to the same entity found in cuneiform writing المشار إلى هنا. Contemporary logograms in English are forms. هذه logograms أو الرموز الحديثة مثل علامة الدولار at رقم 9 وهذه and اللي احنا نسميها ampersand where each symbol represents one word. كل واحد منها يمثل كلمة. A more elaborate writing system that is based to a certain extent يعني لدرجة معينة على شكل تفصيلي أو نظام كتابي تفصيلي on the use of logograms can be found in China. كان معتمد بالأساس على نظام وجد في الصين. Many Chinese written symbols or characters أو الأشكال أو الرموز المكتوبة في الصينية are used to represent the meaning of word. كانوا تشير إلى معنى الكلمة أو جزء من الكلمة and not of the sound of spoken language وليس صوت الكلمة المكتوبة. One of the advantages of such a system is that two speakers of very different dialects or Chinese who might have a great difficulty understanding each other's spoken forms can both read the same written text. فائدة مالتها أنه شخصين من الصين مثلا يتحدثون بلهجة مختلفة كون الصين هي كبيرة جدا، فبالتالي استخدامهم لهذا الرمز في التواصل راح يدل على تقارب فكري للوصول إلى الفكرة المراد الوصول إليها. Chinese writing with the longest continuous history of use as a writing system يعني اللي هو تقريبا الشكل الكتابة الصينية اللي إلها تاريخ طويل ومستمر جدا في استخدام الرموز أو characters clearly has many other advantages for its users. إلى مميزات إضافة إلى هذه المميزات المذكورة. One major disadvantage is that quite a large number of different written symbols are required. واحدة من المساوئ هو أنه يحتاج لنا كم كبير جدا من الأشكال للدلالة على الرموز المكتوبة. Although the official list of modern Chinese characters for everyday use is limited to 2,500 characters. لكن بالصينية الحديثة يمكن التركيز على فقط 2500 شكل للدلالة على اللغة المستخدمة في الحياة اليومية. Other lists contain up to 50,000 characters. القوائم الأخرى طبعا تشمل أكثر من 50,000 رمز. Remembering large numbers of different composites, symbols, word symbols
however, does seem to represent a substantial memory load. ممكن هذا يشير حفظ عدد كبير من المركبات الرمزية ممكن يدل أو يشير إلى substantial memory load. راح يثقل الذاكرة بهذه الطريقة. And the history of most other writing systems illustrates a development away from logographic writing. والتاريخ الخاص بالكتابات أو الأنظمة الكتابية الأخرى دائما يشير أو يوضح النشوء والتطور بعيدا عن الكتابة الرمزية أو الكتابة الشكلية اللي موجودة هنا في الصينية. To accomplish this, some principled method is needed to go from simple representing words اللي هي logographic system to a set of symbols that represent sounds اللي هو phonographic system. فحتى هذه الأنظمة تنطلق وتطور من هذا الشكل لازم كان هناك يكون انتقالا من الرمز الشكلي إلى الرمز الصوتي لاختصار الكتابة. هسا نيجي على rebus writing. One way of using existing symbol to represent the sound of a language is through a process known as rebus writing. أعتقد اللفظ مالتها rebus writing. واحدة من الطرق هو باستخدام rebus writing. In this process, the symbol of one entity is taken over the symbol for the sound of the spoken word used to refer to the entity. إذن في هذه العملية the symbol for one entity is taken over. هنا الأولوية تؤخذ لرمزية هذا الكيان أو هذا الشكل is taken over. تؤخذ وتتبنى as the symbol كرمز for the sound of the spoken word للدلالة على الصوت الخاص بالكلمة المتحدث بها اللي تستخدم للدلالة على هذا الكيان. That symbol then comes to be used whenever that sound occurs in any word. ويبدأ يؤخذ هذا الرمز للاستخدام أينما حل استخدام هذا الصوت للدلالة على أي كلمة تحتوي هذا الرمز. We can create example. نقدر ناخذ أو نصنع مثل. Working with the sound of the English word I. مثلا الصوت الخاص بالكلمة I. We can imagine how the pictogram هذا شكل العين could have developed into the logogram اللي صار للدلالة على العين. This logogram is pronounced as I, and with the rebus principle at work, when نيجي نطبق rebus writing system at work, you could then refer to yourself as I, to one of your friends as هذا الرمز cross I. Combine form with the logogram for deaf to produce defy, with the logogram for boat to produce bow tie, and so on. A similar process is taking place in contemporary English texting. يعني طبعا هسه حاليا نستخدم هاي الطريقة في التكستينج التكست الكتابات النصية باللغة الإنجليزية. مثلا تستخدم الرمز 2 not only as a number ليس فقط للرقم but as the sound of other words or parts of words للدلالة على أصوات الكلمات الأخرى أو أجزاء الكلمات الأخرى. مثلا I need to speak to you tonight. In the message, the letter U also illustrates the process of rebus writing, having become the symbol of the sound of the spoken word U اللي بدأ يدل على هذا اليو. أيضا تستخدم للدلالة على الضمير U. Let's take another non-English example. خلينا ناخذ مثال آخر هو in which the ideogram اللي بيها هذا الideogram becomes the logogram ب for the word pronounced ب meaning boat. فهنا boat ب. We can then produce a symbol for the word pronounced baba meaning father, which would be baba. One symbol can thus be used in many. رمز واحد ممكن يستخدم
in many different ways، مستخدم بطرق مختلفة with a range of meanings، مع مدى كبير من المعاني. That this process accomplishes is a sizable reduction in the number of symbols needed in a writing system. هذه العملية تقلل وتقلص كمية الرموز اللي احنا نحتاجها. فاحنا مثلا نستخدم هنا to للدلالة على 2، to ممكن نستخدم للدلالة إلى to I want to go to نستخدم to بدل ما نكتب to وإلها استخدامات أخرى. Syllabic Writing. هسه نيجي على Syllabic Writing اللي هي الكتابة على أساس المفاصل أو syllables أو المقاطع. In the last example, the symbol that is used for the pronunciation of parts of a word represents as a unit bar that consists of a consonant sound اللي هو باء يتكون من صوت علة وصوت ساكن. فمن تجي when a writing system employs a set of symbols, each one represents the pronunciation of a syllables, it is described as syllabic writing. فمن نجي نستخدم النظام الكتابي اللي يبدي يوظف مجموعة من الرموز وكل رمز يشير إلى لفظ لمقطع اللي هو syllable، هذه تسمى syllabic writing. فهو تعريف syllabic writing. There are no purely syllabic writing systems in use today. بس احنا ما عندنا syllabic writing واضحة المعالم في الوقت الحاضر. But modern Japanese لكن اليابانية الحديثة can be written with a set of single symbols representing spoken syllables and is consequently often described as having a partially syllabic writing system or a syllabary. فعندك النموذج الحديث اللي موجود فقط هو الكتابة اليابانية الحديثة اللي تستخدم set of single symbols، اللي تستخدم مجموعة من الرموز اللي تشير إلى المقاطع اللفظية الصوتية. وبالمحصلة النهائية ممكن وصفها على أنها syllabic writing، partially syllabic writing، يعني syllabic writing جزئية. In the early 19th century، في بداية القرن التاسع عشر، a Cherokee named Sequoia. Cherokee هي قبيلة من الهنود الحمر طبعا. Sequoia أعتقد اللفظ ماذا. Living in a North Carolina. إذا تلاحظ أكو سيارة من فئة تويوتا اسمها Sequoia. Invented a syllabic writing system. اخترع نوع من الكتابة syllabic that was widely used within the Cherokee community to create written messages بالcommunity مالتهم مجتمعهم لرموز رسائلية كتابية for the spoken language للغة المتحدث بها، لأنه Cherokee يتحدثون بلغة لكن الكتابة مالتهم ما واضحة المعالم وما إلها قاموس محدد. And these Cherokee examples مثل هذا الرموز اللي تشوفها we can see that the written symbols in each case does not represent to a single consonant. فهذا الرمز ما يشير إلى صوت وحرف أو صوت علة واحد or a vowel but to a syllable، لكن يشير إلى syllable مقطع، فكتابة مقطعية. فالرمز يشير إلى مقطع من صوت علة وصوت ساكن. Both the ancient Egyptian and the Sumerian writing systems evolved to the point where some of the early logographic symbols were being used to represent spoken syllables. لاحظ الجمال. في اللغة السومرية عفوا في الكتابة في النظام الكتابي السومري والمصري نشأ وتطور لدرجة أنه بعض من early logographic symbols في بعض من هذه الرموز الشكلية الأولية كانت تستخدم للدلالة على spoken syllables، الدلالة على المقاطع اللفظية الصوتية. However، على أي حال it is not until the time of the Phoenicians inhabiting what is modern Lebanon between
3000 and 4000 years ago. لكن لحد ما اجوا الفينيقيين واستوطنوا فيما يعرف حاليا بلبنان قبل بين 3000 إلى 4000 سنة مضت, that we find the full use of a syllabic writing system. لحد هذه النقطة يلا بدينا نشوف ال syllabic writing system, النظام المقطعي الكتابي على شكله الواضح. Many of the symbols that the Phoenicians used were taken from earlier Egyptian writing. الفينيقيين كانوا معتمدين على بعض الرموز المستخدمة في الكتابة hieroglyphics المصرية. فمثلا هذه الرموز اللي تشير إلى البيت تبنوها للدلالة على bath وبعدين صارت بيت. The symbol came to represent other syllables being with B sound. بنفس الشاكلة with M. So a word that might be pronounced as muba could be written as this way. And representations bima could be written as بالعكس. Note that direction of writing is from right to left. بس لازم تنتبه أن الكتابة هي من اليمين إلى اليسار. By about 3000 years ago, the Phoenicians had stopped using logograms and had a fully developed syllabic writing systems. ولحد ما وصلوا إلى درجة أنه توقفوا على الكتابة الرمزية وبدأوا يستخدمون ال completely fully developed syllabic writing system. نظام syllabic writing system, نظام مقطعي للكتابة. وهذا النظام syllabic writing system كان يستخدمون الرمز, وهذا الرمز بمقطع صوت علة وساكن, أو مقطع ساكن أو مقطع علة. نجي على النشأة الحديثة. لحد هذه النقطة احنا فهمنا كيف بدأت ونشأت الكتابة من الرموز في فترة الكهوف إلى أنه استوطنوا الفينيقيين وحولوا النظام إلى نظام syllabic writing system بدل ما كان هو قبل هذا logographic writing system أو logogrammic writing system. هسه نيجي على alphabetic writing system. If you have a set of symbols being used to represent syllables, beginning with, for example, a B sound or M sound, then you're actually very close to a situation in which these symbols can be used to represent single sound type in a language. لحد هذه النقطة, هاي الكتابة الأبجدية هي ترمز إلى أصوات, لكن هذا الحرف, شكل الحرف السمبل, كانت العلاقة بينه وبين الصوت بعيدة. هسه راح تبدي تتقرب العلاقة, بعدين هذا الصوت ما بيه معنى واحدة, من راح يدخل على بقية الأصوات راح يشكل الفكرة اللي هي conceptual idea اللي راح تشكل المعنى اللي مشترك بين الكوميونيتيز اللي تستخدمونه. ف this is an effect, وهذا يعني بالمحصلة the basis of alphabetic writing. In principle, مبدئيا in alphabet الأبجدية is a set of written symbols. شنو الأبجدية؟ هي مجموعة من الكتابات أو الرموز الكتابية, each one representing a single type of sound or phoneme. كل واحد يشير إلى نوع من الأصوات or phoneme, اللي هو الفونيم أصلا حتى بالعربي. فونيم يعني الصوت أو الصوتيم, يسمونه الصوتيم. The situation just described is what seems to have occurred in the development of writing systems of Semitic languages such as Arabic and Hebrew, اللي حدث من خلال تطور ونشوء اللغات السامية مثل العبرانية والعربية, اللي كل صوت, كل حرف إلى صوت, فهذا الصوت محتفظ بالحرف, مو مثل عندنا بالإنجليزي GH مرات تلفظ ومرات ما تلفظ. في بعض الكلمات تلفظ في مثلا laugh وما تلفظ في sight. هنا الرمز يشير إلى صوت, شكل الرمز يشير إلى صوت. Words written in these languages in everyday use largely consist of symbols for the consonant sounds in the words, تشير إلى صوت الساكن في هذه الكلمات, with the appropriate vowel sounds being supplied by the reader, إضافة إلى أصوات العلة اللي يوفرها القارئ لهذه الرموز.
This type of writing system is sometimes called a consonantal alphabet. هي الأبجدية الساكنة. The early version of Semitic alphabetic script originating in the writing system of the Phoenicians كانت مصدرها الأساسي من الفينيقيين is the basic source of most other alphabets to be found in the world. هي الأساسية لكل الأبجديات اللي موجودة في العالم. النسخ المحدثة منها ممكن تتبعها في الشرق into Iranian اللي نشأت من عندها اللغة الفارسية. Indian الهندية, Southeast Asian writing systems, and to the west نحو الغرب هي الأغريقية. The basic order of letter symbols with A representing consonants in the first A, B, C اللي هي الأبجدية was created about 3000 قبل 3000 سنة by the Phoenicians and continues to be used as our primary ordering device for listing in everything from dictionaries to telephone books. فهذه الأبجدية اللي alphabet اللي صنعوها الفينيقيين لحد هذا الوقت نستخدمها في الكتابات، في ترتيب القواميس الأحرف. مرات تسأل ليش الأم قبل الأي، مرات تسأل ليش الأي قبل البي، ليش البي قبل السي، ليش السي قبل الدي، وبهذه النسقية معتمدين على هذا النمط. The early Greek took the alphabetizing process أخذوا هذا التبجيد، عملية التبجيد اللي موجودة a stage further إلى مرحلة أخرى by also using separate symbols to represent the vowel sounds as distinct entities. بعدين الأغريق خلوا رموز لي حتى الأصوات العلة، لأن قبل هذا ما كانت تستخدم أصوات العلة، قارئ هو اللي يحدد صوت العلة. And so created a remodeled system that includes vowel اللي هم كان لهم الفضل في إيجاد الرمز الصوتيمي الخاص بالعلة. This change resulted in the Phoenicians consonant alb becomes a symbol for a vowel sound such as alpha اللي احنا عندنا ألف، alb ألف، لاحظ تشابه. To go with existing symbols for consonant sounds اللي يجي ويا الأصوات الساكنة مثل باء، فألب، بتا، ألف، باء، giving us single sound writing or in alphabet اللي نطانا هذه الأبجدية الحديثة. In fact, for some writers on the origin of the modern alphabet, it is the Greek who should be given credit for taking the inherently syllabic system from the Phoenicians and creating a writing system in which the single symbol to single sound correspondence was fully realized. هنا ممكن الفضل يعود إلى الأغريق اللي أخذوا المبادرة من الفينيقيين وطوروا نظام صوتي للعلة وللساكن وخلاهم يكون به realization أو الشكل المدرك الحديث اللي مشاهد. From the Greek, this revised alphabet passed، وهذه من الأغريق هذه النسخة المحدثة passed to the rest of the Western Europe through the Romans, and along the way underwent several modifications to fit the requirements of the spoken languages encountered لحد ما وصلت إلى الشكل الحديث اللي موجود. As a result, we talk about the Roman alphabet as the writing system used in English. ولهذا النتيجة احنا نستخدم الرومان alphabet في اللغة الإنجليزية. ولهذا السبب we talk about the Roman alphabet as the writing system used in English. لهذا السبب احنا نستخدم على هذا الأساس احنا نستخدم الأبجدية الرومانية من نتحدث عن اللغة الإنجليزية. Another line for development took the same basic Greek writing system into Eastern Europe where Slavic language were spoken. خط آخر اتجه نحو السلافيكية أو اللغة السلافية
اللغات السلافية اللي موجودة the modern version النسخة الحديثة اللي تستخدم ويقال عنها Syllabic Alphabet الأبجدية السيريليكية after the Cyril a 9th century Christian missionary اللي هو مبتعث للتبشيريين المسيحيين. And the basis of writing system used in Russia today اللي هو المعتمد في اللغات السلافية مثل الموجودة في روسيا اليوم. The actual form of a number of letters in modern European alphabet can be traced from their origin in Egyptian hieroglyphics. فإذا تلاحظ الشكل الروماني الحديث والشكل hieroglyphic القديم شوف التطور اللي صار. hieroglyphic بعدين Phoenician بعدين early Greek بعدين Roman. روح على مثلا صوت التي بالهيروغليفيك بعدين بالفينيشن بعدين بالايرلي جريك بعدين بالرومان الحديثة. Written English. If indeed the origin of the alphabet writing system were based on correspondence between a single symbol and a single sound type, then one might reasonably ask why there is such a frequently mismatch between the form of written English. وهنا دا يقول هو إذا كان متعارف عليه أنه كل رمز صوتي يشير إلى رمز كتابي يعني شكل الكلمة في الرمز المستخدم في الكلمة يشير إلى الصوت، زين ليش اللغة الإنجليزية الحديثة أكو فالتباين بيناتهم؟ هذا السؤال. هو يقول and the sound of spoken English you know or you know. ليش هذا المسماش صاير؟ Other languages مثل Italian and Spanish have writing systems that hold much more closely to the sound. مو مثل الإسبانية والإيطالية اللي أكو hold closely بين الصوت وبين شكل الكلمة. يعني مثلا عندك نارانخا تنكتب واللفظ مالتها نفس الشكل، يعني ما نضيف لها كلمة جديدة. يعني مثلا مو مثل كلمة chair CH تلفظ chair، ماكو mismatch موجود. شنو هذا السبب؟ hold more closely to the one sound one simple principle. مبدأ one sound one simple of the alphabetic writing. English orthography is not always so consistent. ممكن باختصار English orthography شكل الكتابة أو الأورثوغرافي الكتابية اللغة الكتابية الإنجليزية مو consistent، وأعتقد السبب كان العلاقة بالطابعة، لأن الطابعة أثرت على نمط الكتابة، واحدة من النظريات طبعا. عموما English orthography. As we noted in chapter 3, the orthography or spelling of contemporary اللي هو التهجي الخاص باللغة allows for a lot of variation، إلى كثير يسمح بكثير من التباين بصراحة. How each sound is represented لكيفية تمثيل كل واحد من الأصوات. The vowel sound represented by E is written in various ways. يكتب بطرق مختلفة. As shown in the first two columns on the left, and the consonant sound represented by sh has various spellings. مثل ما تلاحظ هنا أيضا إلى مختلف التهجيات مثل critique, belief, receipt, meet, queen, people, key, scene, sugar, tissue. فهذا E صوت E الطويل اللي موجود إلى realizations مختلفة. Notice how often in these two lists لاحظ هنا in these two lists the single phoneme is actually represented by more than one letter. كل واحد من هذه الصوتيمات احنا نسميه صوتيم. كل واحد من هذه الصوتيمات ممكن يمثل أكثر من حرف. Part of the reason for this is that English language is full of words borrowed often their spelling from other languages. لأنه اللغة الإنجليزية هي هجين من كثير من الكلمات المستعارة من كلمات من لغات أخرى، وعادة تكون الاستعارة صوتية. يعني أنا سامعها الكلمة فأني أجي أكتبها بالإنجليزي بس هي مو نفس ما تكتب في اللغة الأخرى.
as in ph for F in Greek borrowing alphabet. يعني هي كلمة alphabet هي كلمة إغريقية، فهنا لما نيجي نتحدث عن الألفابت ليش هذا الPH اللفظ F؟ لأنه جاي من اللغة الإغريقية. Or orthography PH هنا orthography. Notice again the use of two letters in combination for a single sound. هنا أكثر من حرف للدلالة على رمز أو صوت. A combination of two letters consistently used for single sound such as PH, sh, as in digraph. The English writing system is alphabetic in a very loose sense. طبعا النظام الكتابي الحديث للغة الإنجليزية هو كلش يعني مرتخي، يعني مو ثابت، ما بي consistency. Some reasons for this irregular correspondence between sound and symbolic representation may be found in a number of historic influences on the form of written English. كثير من هذا إلى مؤثرات تاريخية على طريقة الكتابة في اللغة الإنجليزية. The spelling of written English was largely fixed in the form that was used when printing was introduced in the 15th century England. مثل ما قلت لكم إلى علاقة بالطباعة، أداء جهاز الطباعة اللي كان موجود. At that time, there were a number of conventions regarding the written representation. كان أكو بعض من التقليدات أو التقليد أو نوع من الأسلوب الخاص بالكتابة في ذلك الفترة that had been derived from forms used in writing other languages, notably Latin and Greek and French. كان مستند على الكتابة من اللاتينية والفرنسية. مثلا QU replaced older English CW in words like Queen. Queen كانت باللغة الإنجليزية تكتب CW ما تكتب بالQU، لكن من الفرنسية أخذوها من يجوا يطبعون كتبوها على الطريقة الفرنسية. Moreover, many other early printers were native Dutch. السبب الثاني أنه كثير من البرنترز الطابعيين هم أصلهم هولندي، متحدثين باللغة الهولندية. And they could not make consistent accurate decision. ما كان عندهم قرار ثابت على اللفظ الخاص بالإنجليزي. لذلك تلقى مثلا H موجود في كلمة ghost، لأنه بالداتش يعني كانت الجي اتش تلفظ أو تكتب native speakers بهاي الطريقة. Perhaps more important ممكن الأكثر أهمية the pronunciation of spoken English has undergone substantial changes. اللفظ في اللغة الإنجليزية يعني كان بهواية من المتغيرات. Substantial changes. For example, although we no longer pronounce the initial K sound or the internal GH sound, we still include letters indicating the older pronunciation in our contemporary spelling of the word night. رغم أنه ما يلفظ لكن تكتب، لكن بعض الأحيان تلقاها exceptions استثناءات في مثلا الأمريكية. These are sometimes called silent letters. They also violate، وهذه أيضا يعني هذول أيضا يخرقون قاعدة one sound one simple principle. مفهوم أنه كل صوت لازم إلى رمز محدد أو رمز واحد يشار إليه. But not with as much effect as the silent final E. لكن مو بنفس التأثير اللي موجود في final E of so many English words. Not only do we have to learn that this letter is not pronounced. احنا هذا شوية مختلف، مو فقط لازم نعرف أنه ما إلى لفظ لكن إلى موازنة في الكلمة. We also have to know the patterns of influence it has on the preceding vowels. نمط التأثير اللي إلى على الصوت السابق. As in the different pronunciations of A in the part of hat, hate, and O in not and note. If we then add in the fact that a large number of older writing or written English words were actually recreated by the 16th century spelling reformers, إذا نأخذ بعين الاعتبار أنه كثير من older written English الكتابة الإنجليزية القديمة هي كانت مستندة إلى نوع من recreation، إعادة التأهيل أو التوظيف بالقرن السادس عشر من مصلحين التهجئة to bring their written forms more into line with what were supposed sometimes erroneously to be their Latin origins.
لدرجة معينة أنه كان مخطوء. ذولا يعني الفكرة كانت مخطوعة عند ذولا المصلحين التهجويين، أنه يحسن أو يشذب من نمط اللغة الإنجليزية اللي جعلها مشابهة لأصلها، اللي هو مثلا اللاتيني اللي هو كان مفهوم خاطئ erroneously to be their Latin origins. That become that, doubt becomes doubt, land becomes island. Then the sources of this mismatch between written and spoken forms begin to become clear. نقدر نشوف السبب الاختلاف اللي خلانا نشوف اللغة الإنجليزية بهذا الطريقة من التباين بين الكتابة وبين اللفظ الصوتي للكلمة. Even when the revolutionary American spelling reformer Noah Webster، حتى لما بدأ نوا ويبستر اللي هو مؤلف قاموس ويبستر اللي هو يعتبر ثوري في مجال reformation of spelling، تحسين التهجئة in the US. In revising a form such as a British English honor, he only managed to go as far as honor and not honor، لدرجة أنه ما قدر يتجرأ أنه يحذف ال H. His proposed revisions of bread for bread, give for give, and laugh for laugh were in line with the alphabetic principle. كانت يعني متماشية مع مبدأ الأبجدية and are often the preferred forms of young children learning to write English. وحتى الأطفال حقيقة من يبدو يتعلمون كتابة يتعلموها بهذا النمط، لأن ما يفهم ليش هذا المسماتش موجود. But they have obviously not found their way into everyday printed English. لكن ما لقت مجال في اللغة الإنجليزية الحديثة. راح نتحدث بالفصول القادمة إن شاء الله عن تكملة الفصول. هذه مقدمة في مفهوم نشأة وتطور الكتابة العالمية. أتمنى كان الدرس مفيد لكم، لأنه الدرس غزير بالمعلومات سواء بالنسبة للمختصين أو غير المختصين. أتمنى كان مفيد ونافع لكم. نفعنا الله به ونفعنا لنفعكم. أتمنى لكم يوم سعيد وربي يحفظكم، وأرجو مشاركة الفيديو ومشاركة القناة إذا حسيت أنه هذا الجهد إلى قيمة عندك، لأنه حقيقة هذا الجهد هو ذاتي بدون أي ربح مادي، مجرد هو لنشر العلم والمعرفة. ربي يحفظكم. مدرب اللغة دكتور وليد خالد.